Moi roztomili, dzisiaj wam wyrządzę o tym, jako żech nauczył komputer pisać po naszemu. Jako żech nauczył komputer słów po naszemu, naszą cieszyńską rzeczą. W komputerze mamy taki program, co się mianuje Word. Wszyscy go znają, wszyscy w nim piszą i wiecie, jako czasami poradzi ten program nasrać człowieka, jak się coś napisze, a on to podkreśli na czerwono. I dzisiaj wam chcę wyrządzić o tym, jako że tego Worda nauczył słów po naszemu. Ja go furt uczę tych słów po naszemu, ale je to procno robota. Roztomili piszem, jako słyszym. Już patno z roków. Piszem po naszemu cieszyńską rzeczą, bo tak rządzę na każdo i tak a i myślę. A co inkszego komputer. Onego trzeba po niekierych wiecy uczyć, bo bai nie zno po niekierych języków. Na ozajst nie zno cieszyńskich rzeczy. Bo dycki, jakże coś ich napisał w Wordzie, to dycki po tym, jakże nacykał coś i mało wiele po naszemu, to mi ta sztuczno inteligencji furt a furt to podkreślała na czerwono, że to nie ma bez mala po polsku. Tuż dobre, wydzierżałech to patno z roków, ale dycki, jakże uwidział coś ich napisane po naszemu, a podkreślone na czerwono, to żech się fez nasmolił, ale darmo, pisać trzeba, a niech se ten Word swoi robi. Tak go zrobili i fertik. Ale oto niedawno, jakżech dowoł do kupy książkę, to se wspomniał, że przeca w Wordzie je taką funkcji, co się mianuje dodaj do słownika. I w ten czas, że se uznał, że trzeba ten komputer zacząć uczyć po naszemu. Darmo. Nic się nie dorobić. Na każde słowo, co mi go Word ukazał, że je bez mala szpatnie napisane, rzekł się dziwoł, a esi to było coś ich po naszemu, to chnet to dodawał do słownika. Wiecie, je prawda, że wiele razy człowiek napisze coś ich szpatnie, że to nie ma ani po polsku, ani po naszemu, ani po angielsku, ani po niemiecku, bo kańsik palec wlezie pomiędzy dwa knefle, a fertik. Napisze się jakieś słowo, co nic nie znaczy. I w ten czas, jak ten Word to podkreśli na czerwono, to znaczy, że to morecht, to znaczy, że takiego słowa wobec nie ma. Ale kiej mi Word ukazał słowo po naszemu, napisane cieszyńską rzeczą, że ono je napisane szpatnie, to że chnet go wciepał do słownika, a na drugi raz, jakże go napisał, to już go Word pamiętał. Czym więcej, że dodawał tych słów po naszemu do słownika, tym mniej Word mi ich pokazywał, że są szpatnie napisane. Teraz, jakże pisał ten tekst, to już mało kiej mi pieron Word podkreśli jakieś słowo na czerwono. Jak się tak stanie, to chnet się podziwą na to słowo, a jeśli je napisane ganz po naszemu, to go wciepłuję Wordowi do słownika. Widzicie, roztomili, że AI elektroniczną maszynkę lza nauczyć po naszemu. A jeśli idzie elektryczną maszynkę nauczyć po naszemu, to człowieka też idzie. A po tym, jak już te słowa są powciepowane do tego słownika, to je dobre, jak bai piszem coś ich po naszemu, albo się dziwą na to wszystko, co że już kiejsi napisał, bo Word mi ukorze słowa po naszemu, co żech w nich bai poprzestawiał litery, albo żech napisał jakieś słowo po naszemu, co wobec nigdy nie było w naszej rzeczy. Teraz jeszcze muszę komputer nauczyć wyrządzać po naszemu, a to, że już rozprugował, ale ten panoczek, kiedy czytał to, co napisał, rządził, jakby miał w karku fusatą gałuszkę. Przyjdzie czas, co a i komputer będzie wiedział, jako się pisze, a jako się drziszcze po naszemu. Takowne czasy przyjdą, uwidzicie. Pisać już umi ten mój komputer. Jeszcze są słowa, co o nich nie zno, ale uczym go na każdo,
a szkolnik z niego je dobry. Z tym fulanim to je gorszy, bo muszę napisać kańsik do tego Microsofta całego, albo do Google'a, co by miasto chłopa dali jakąś krzykowną paniczkę, co naszą cieszyńską rzecz poczyto, ganz jak się patrzy. Nie musi to być dziołcha Stella, może to być aj murzynka, ale niech w gębie nic nimo kiej rządzi. Ja wiem, że fusate gałuszki są fez dobre, ale se ich może zjeść nie z kozi, a i ze szpyrkami. A na koniec wam rzeknę, roztomili, że dycki, jak nie wiem, jako się co pisze, to najprzód siedzi wam dycki do słownika naszej cieszyńskiej rzeczy, ale tego słownika papiurowego. Gdzie prokiej słownik nie wie jakieś słowo, to zadzwonię do ciotek, które jeszcze żyją, a one mi na isto rzekną, jako to je. Tuż widzicie, roztomili, jako jest z tą cieszyńską rzeczą i z tą sztuczną inteligencją. Jak się to moi drzistani, jak się wam to podoba, jak to macie radzi, to subskrybujcie mój kanał. Macie taki obrazek po jednej stronie mojej głowy, a po drugiej stronie macie film, co się wam może spodobać. Wszystkim wam dziękuję, miejcie się pięknie.